บ่าสัปดาห์มุนยังเรียนชัพเทอร์วอนได้ในยี่ปีในท้ายนั่งรายของไหนนี่ยังนั่งเป็นจ็อบชัพเทอร์วอนนั้นแต่มันเป็นจ็อบยังรีวิวลางวีเหมือนเต็มบ่าแต่ท้ายคือเรียนบุญกรมไม่เนี้ยบ่าในท้ายไปใช้บุญกรมต่อกรมที่มุนคืออินดิเจอร์นัมเบอร์เป็นบุญเฟสไปถอนออกอินวีไอพลอตเรียนฟีคือพลอตนัมเบอร์V.I. กรุ๊ปช้าคือมีใส่บูที่สิช้าหนึ่งกรุ๊ปกำลังโบเลียนคือมีใส่บูที่คือโบเลียนยืนนั่งมีนสตริงมือที่ได้ยืนจับตกหักโดนที่ได้จับหายแต่วิ่งเหมือนแมนที่ได้จับหายมันเน๊ะบ่าวแมนที่ได้จับหายจังสตริงวิ่งกี่ครั้งมันแมนที่ได้จับหายนะจังแต่เป็นได้ยังบางการวิจิตริงจึงเป็นเกี่ยวไอ้ตกต้นในจิตริงโลจีได้กันไปเงี้ยแต่ก็มีมือหนึ่งบ่าวเดี๋ยวจะยังดิ้นแล้ววิจิตริงนะยังจำการฐานหนึ่งพลังสตริงนี่คือต่อไปก็อย่างไม่บานเพราะมันได้แต่ท้ายคือจิตที่ว่าแต่ยังดิ้นแล้วตัววิจิตรแต่เนี้ยแต่คือนี่มันแม้ที่ว่าทุกเบอร์วิธีว่าที่ปฏิเสธเป็นไปได้แต่เรื่องเป็นเป็นยากกว่าขั้นตอนแบบนี้ยังยังอ่านโจทย์แต่เบอร์ขนมโคลาสเรียนแบบเบอร์ตาเต้ใส่ก็แบบนี้โคลาสเองอย่างความนั้นแต่เก่าคุณยังเบอร์อีบานปลายกิ้งชาร์ลส์เฮอร์อะไรระวังกลุ่มแบบคุยเมื่อนั้นใส่แบบคลาสเองอันนี้ฮะจะหายพักโอเพนซอร์ที่ถ้าโอเพนซอร์คือยังไงมือก็ประวัติที่จำเป็นนะครอบครอบปีครอบครอบครอบครอบเนี่ยแต่งอ่ะมีบ้านเยอะบางทีเยอะบางร้านแต่เนี่ยแต่งอ่ะมีเหมือนไอ้มือก็ติดไปเนี่ยแต่โอเพนซอร์ยังคือยังไงมือก็ติดนะฮะเรื่องให้คลายกิจกุปปีปีพวกคนชอบระบบโอเพนซอร์คือบ้านซอร์กิจเคยแต่ไม่เอากิจการแฝงตื่นเสียไว้มุ่งเสียแม่เนี่ยมาไปดูซีบอกพลังใช่ไหมซีบอกพลังกรอบเส้นเปิดซีบอกพลังมันโอเพนฟังซีหมดอ้อแบบไงมันเรียนจ่าบ้าเลยนะปีพุ่งจ่าบ้าอยู่โก้ระบบซีบอกพลังเยอะแต่แกงมาอยู่โก้ระบบซีบอกพลังเยอะแต่แกงไปคิดจ่าบ้าแกงพวกโอเพนฟังเกมพลังเกมลูกที่นั่งไงปีบ้ากันนั่งแบบไม่เอาซีเยอะแต่แกงไงกับซับซีที่จะมาแบบนั้นมาไปดูจีดวิดูจีลินุชลินุชโอเพนฟังเนี่ยแต่งานนี้อินสตอลลินุชให้ยิงจ้างมือสกอตลินุชนั่งกันแล้วโปรแกรมสกอตบอวินโนบอโอเอ็มวีนึงบาโควิดเช้านึงแต่ยังอาจบางโควิดเมื่อเดิมยังให้บางสิ่งที่โยกอ่ะกลิ่นดูยังยืดกายตัวที่ตัวที่ลียองใช่ไหมไบโอเอ็มไลอันไปจะลองลียองบาไลอันในโอเอ็มนั่นแม่เนี้ยบาตัวที่ไม่เคยจะให้ดึงนะแต่นั้นให้ค่าเขามาแล้วก็มาเวียนง่ายอยู่ตลอดอยู่เป็นจังสิ่งนี้เหมือนแมนจีได้ตัดทายที่คือจีกว่าแต่ยินอัตราที่ดูจีได้ตัดทายจังยินให้ต้องการไรบอลไทยไรบอลลูกปัดจีอันสุดสนในจีสิ่งแต่ที่ปัดสิ่งคือเรื่องบรรทมน้อยชาร์เทอร์ชาร์เทอร์คือโยชาร์เทอร์โยหมอบปุ๊บปีทุกชาร์เทอร์ตกบานตายมูลชาร์เทอร์นี้แต่ปีเด็กชาร์เทอร์เรย์มีอันตกบานชาร์เทอร์วินตายเต็มที่สิ่งนะตายเต็มลึกไปนี่แต่ที่ในขนมปิซาจาวาสิ่งที่สมบูรณ์แบบนั้นแต่ยังไงกุ้งหรือกอบสั่งที่มันมีในนี้ SC1 มาตอนนั้นยาวะ SC2 มาตอนนั้นโปรแกรมแม่เนี่ยย้อนไตรกันยกสตริงที่มวยซ้อมที่มวยหนึ่งสตริงที่ปีหรือมวยต่อยกสตริงที่มวยขับแบนโจสตริงที่ปีหรือก็ยกสตริงที่มวยต่อที่มวยนั้นสตริงที่ปีเอาคล้ายแต่ที่สตริงแต่มวยจังเกียงก็จีอาร์เทียบสตริงเอสทีสตริงเอสทีสตริงมาจากเอสทีวันบวกกันเอสทีจังเราไปนี่เนี่ยต่างออกนี่มั้งX1 và X2 dựng bốc về chỗ này mình mới chỉ cả kẻ này như thế chẳng thì nhà bốc là không bị xa trả quá không vì nhà bốc không bị xa trả quá thì là phát lắc đại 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 trả quá thì cả kẻ này
ែនៅក្នុងវិសាចារ្យវិញយើងប្រាប់សញ្ញាបុកយើងអាចប្រាប់បានពីរផ្លូវទី1ប្រសិនបើទាំងពីរនេះគឺជា number វាមានន័យថាវាជាការកើតមានតែប្រសិនបើមិនមែនទេវាចាត់ទុកថាជាការតជាប់ណាចាត់ទុកថាជាការតជាប់អញ្ចឹងយើងប្រើ airport string ទី3និង3បានតើអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញពីថា Java program Java programming មីនេះមិនមែន string 2ទេអេខ្ញុំចិត្តមិនដល់ប្រណីអ្នកដែលមកក្រៅខ្ញុំខ្ញុំទៅស្រីឲ្យគេអ្នកទៅចាក់ហ្នឹងតែអូនមកឲ្យគេអង្គុយជឿនប្រយ័ត្នគេស្រីឲ្យទៅគ្រូគ្រូគេទៅបាទគេស្រីឲ្យចាក់អាម៉ាក់បំផុតចូលឲ្យគេចូលឡើងខ្ញុំមិនដឹងតែរើមើលចាំប្រូក្រាមនេះនៅទីនេះមិនមែនពី string ទេគឺ string តែមួយទេដែលថាតែយើងយកតែ x3 យកមែនទេឥឡូវខ្ញុំប្រកាសបូកឲ្យវាមាន space នៅកណ្ដាលអញ្ចឹងយើងអាចចាក់កណ្ដាលជាមួយ space ទៅអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាមើល string ទី3យើងទាំងអស់នេះមិនមែន3 string ទេគឺតែ1 string ទេគ្រាន់តែថាហេតុអីបានកណ្ដាលវាដល់គ្នាដែលថាតែយើងបានដំណត់តជាមួយទៅនឹង space អញ្ចឹងតប្រាំងនេះទោះថាពួកយើងតប្រមាណកំណត់3កំណត់3កង់មែនទេបាទ string ទី1តជាមួយនឹង string ទី2ហើយតជាមួយនឹង string ទី3មកដល់ស្អីមកដល់អត់យល់ទេអត់យល់ទេ boy writing program អូបាទអញ្ចឹង3កំណាត់បើអ្នកទាំងអស់គ្នាយកហើយមកទៀតហើយមកទៀតបាទបាទយើងយកទៅទុយខ្លែង3សន្លឹកយកមកបិទតគ្នាទោះថាពួកឯងត្រូវការបានតំណង2តំណងមែនទេដូចគ្នាចឹងចាក់អាបោកនេះពួកយើងត្រូវយកថាជាតំណងតជាប់បាទយ៉ាងបាទណាឥឡូវពួកបាទទេត្រូវអីកន្លែងនេះតគ្នា2ម៉ែត្រអញ្ចឹងរាងតអានោះតគ្នា2ម៉ែត្រដូចគ្នាយល់ដល់ពីហោធំធំអញ្ចឹងមកគាត់អាចចូលបានបាទឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំដកវាទៅជាទូលេខវិញហេណាស់គាត់មើលមុខខ្ញុំដល់ចង់ទូពីអីបាត់ទៅហើយមានពីណាយល់ចិត្តទូថា X3 បានលេខប៉ុណ្ណាបាយមិនអាចបានលេខ3បានទេមែនទេលេខ1លេខ2ជាទូលេខមែនតែវាលេខមិនអាចជានិយាយបានហើយវានេះថាជាលេខ string វាស្ថិតនៅក្នុងក្មេងកដោវាជា string មែនទេបាទយើងអាចផុតទៅឃើញលេខ1ហ្នឹងមែនតែលេខ1នោះមិនអាចជានិយាយបានដូចជាលេខធម្មតាទេណាបាទអញ្ចឹងពួកយើងរានទៅយើងបានលេខ12មិនមែនលេខ3ទេអញ្ចឹងហេតុអីបានជាវាបានលេខ12វាគិតថាយក string ទី1តភ្ជាប់ជាមួយនឹង string ទី2អញ្ចឹងលេខបោកនេះគឺជាការតភ្ជាប់ដោយសារតែ string ទាំង2នេះគឺជា string ណាដែរវាមិនអស់ចិត្តអញ្ចឹងខ្វាយថា declare នេះ integer មកចាខ្ញុំមិនបងប្រកែកទេថា SC1 គឺជាinteger តែពិតជា integer មែនពីណាថាវាមែន integer តែថានេះជា int បាទយើងចង់លេខ1តែវាមិននៅខាងក្នុងវិញក៏ដោយអញ្ចឹងវាជា integer មែនទេបាទមិនអាចប្រកែកបានតារាងទៅបានលេខ3ទៅអត់ទៅណាឥឡូវបើអត់ដឹងខ្ញុំលុបលេខ2នេះចោលខ្ញុំណែគេវិញចុះមកអីបានតែអត់នេះឆ្លើយថា3ទោះថាបើជាមួយអានេះវិញចឹងបានហ៎គាត់គួនអត់ចឹងមានន័យថាយើងមិនអាច
Yo, member, bộ rồi có kẻ hình này chỉ một string mà thế. Chẳng phải nào để dân do number do tập bộ hình string vì lên chắc tục hạ do number to hình string. Thì vốn mình ai kẻ hình này bác. Chẳng hả? Bác, dân do lệnh mũi bộ mùa lệnh mũi chiếc rồi lệnh chẳng phi ai kẻ hình này bác chẳng phi bằng ai kẻ hình này bác. Chẳng hả? Thoát mà ra ở đây đâu thật cả miền tây như mau ok được giao khác thì ai trả rồi đấy đấy mình cho mày luôn trong chỗ này mà chẳng khó nhặt cục bảy năm là làm thế nào đấy mẹ thua còn thật lưng mà ở đây khi mà ai ra ngoài bữa tân của người đàn của bạn vì mẹ đấy nhớ mà ăn chưa thì lẻ nó chỉ đi chơi tiền lại đi ra mà em chơi đó mình phải đào chiến era trong biển hai tay bạc trong era và tám mai cơm thì lơ rồi thì phải như này hả tên là nấy đai mình chú nói activity chứ chỉ tên là nấy đai mình xa xong chỉ muốn nhận activity khi thật incompatible thai đó mình nghĩ mình thay việc mình chọn xong rong phía là tức một play nhé mình nhé chọn một cái play out với anh mình tiến và tức một play với mình ấy chạy nè, chú lệnh bay out tới quý vị cha nè, SC1 nâng SC2 chia number chân bài giữa SC1 một SC2 ba má thôi bay rồi đây bạn đọc phí thì phụ SC1 còn number, SC2 còn number chân bộ ngược một bạn bay hay bay thì chú nó SC3, SC3 và thế, đoán của anh ta một cái error này thì ai cắt nhau một cái mùi chạy tổ có error bắt error chân phải ngạc kịp đạt được chân ngạc kịp nè chưa làm sai anh đã giết thập bảy rồi mà anh ấy chỉ string mà đấy thôi mà đã này string những cây chân và bây giờ lấy mình cái áo bát mình cái bật liếm vì con tài chỉ string mình chạy đang tài chỉ string tài string ở những ấy hay là mc string đấy đấy string quái thời trăm thả và chạm phái chi vật liếm và thời trăm thả ca kẹ này nghĩa vì chẳng làm kẹ này nghĩa vì quên ngọt nàng thời trăm chăm nhé phỏ sân bài không miên sân nhà ạ thì thiệt rư cầu quốc và cho là bây bình kẹ thì thế viết nàng kẹ này nghĩa vì quên thật sự đàn bốc tèm phí đôi chứ mình chẳng viên là kẹo nghĩa bị xoay thật cảnh chẳng ấy và chẳng viên chẳng kẹo nghĩa của riêng mưa vì do anh thì muốn của bạch thị chủ anh thì muốn thì chỉ nằm bớ anh thì tôi chỉ nằm bớ bởi bốc châu nghĩa tới và qua thì bạn mình thì cứ anh là phi nếm lấy được về nế và ban lấy bay cho hai tay ban mình nghe đây vì do lấy bay nếm mình mệt bỏ anh thì phi nếm vì tôi vô mặt bốc cho mùi nếm em thì phi tập với lấy bay bốc cho mùi nếm trinh vì tôi chỉ trinh lấy bay về nế phần năm được nhầm đặt phải chăng đi đây khác lệnh bay hai phải mà đấy tay được nhầm đặt ở tề chứ tiền lời tay thì lệnh bay cả đấy tay lệnh bay về lúc mình mẹ thì nằm bờ như thế tôi cho nên hai từ bà đi phần năm thì đừng như thế này thì phải tức là lệnh bay bao giờ về lúc cứ chia mẹ nè đang chuẩn mẹ nè nè thì lúc nó chưa có chưa lo thì mỗi lúc còn toàn điều từ từ đánh từ từ đánh nè cho mình nói dân fan lên computer với người ta cả tuấn có đặt nhầm lên à mp3 mà đặt là hàng của mình của anh mình tha thao bóp như lại là tạ lọc đột nhiên đột với ra mẹ đế mà tạ nên tạ lọc ạ làm sao tạ lọc này bây đừng như đây rồi của dân tử trong trăm hả bỏ chân vào vị trí tu lên chẳng ơ ok à phải nha thế mùi bột phí bột bấy bày bột mùi bột phí ở phải nha mẹ đế thì cứ chỉ tu lên chẳng sao tại này mình mới như tu lấy chi chắc nên tao nói bị chậm nè rồi chậm xong đây cũng tốt nè thả các kẻ rồi nè là trong programming cơ programming viết những kẻ rồi nè phi chuyên được làm pro sân bậc như là nhà áp dụng bởi vì gục cho viết là kẻ đi trong gục cho hồn đấy đấy tai bậc như là nhà áp dụng nghiệp rư co côn rư của trai gì thế của điều đặc côn thì là kẻ này côn muốn thế này đấy và pro sân bậc mình viết thành nhà áp dụng như vậy thế viết là kẻ đi tam luôn phi chuyên được làm vì do em thì mẫu thì mua dần đấy anh thì quả
And the string is the string, and the one is the number. The string is the number, so it's the string. Chẳng như ta dịch string lên muối. String lên muối, mình ai cũng một trang chỉ muối lên tư ba tiếng được nét nghe còn không chắc tỏ cho chỉ muối lấy. Chẳng chẳng lại nơi tiền đi tư ba lấy, nó phí không đi lấy. Mẹ nế, mà trông ta đã muối đã mất, muối thì đặt ráo chẳng lại nghe này. Chẳng án ít bằng chạy người khác, cả kẻ nế viên là kẻ nế thì quay được ra. Nế kẻ nế thì quay được ra. Và tôi lấy nông. Bạn ngốc thôi nhà đây là của bài ra không phải nhau mà tôi luôn sợ ai cũng xin phải không là tuần chạy thì họ chạy kè thì chạy kè thì chạy á chạy thì chẳng thì họ chẳng hết qua anh sẽ mới tham biết thời nào mình làm rồi thì nhá tiền phí hạ thì thiệt mát gì đấy đấy bà mang đi bán nhá cần là thì kia vì là chuyện đi thì quên rồi đấy giờ phi quân ở tay hay là để chạy nhanh được đấy tay của dương sai thì nhà ai thì chịu để chạy mà đấy và của dương sai thì nhà ai thì chịu chứ ok còn một mà đấy tay tôi bây giờ mình sai thì nhà ai thì chịu cái đó còn biết là tay ở xa tay thì tôi chạy đi thì quay tới tôi trở về ok cứ tha tay thì tôi muốn đó ơ thì cái kèm ấy bị chú mày cả đám tay a tay nhà a tịch nghiệp cô trai mình a tịch nghiệp tiền chẳng biết tới một phòng chất thế nè vô lấy ra khi đi không là cậu bỏ chuyện đứng sang Facebook thì ôm đọc luôn thôi em à lại được chẳng chắc của dân mua xa mưa ta ôm được luôn gì được à không ai dây mừng kì thôi người chưa làm được ăn bạn nè cái thà mà nên mưa nghi luôn anh cam tại ăn là tiền à không may ra được ba năm cái mà tôi khi đây biết nè ra được cái đây ơi nó ra mà nó lại nó đi bán mà nè anh chỉ vốn anh chỉ thuốc bầu mấy những khay à chắc bầu bên này nè và ta là gặp hoa lát ma của má bảy mươi đập pi và lấy chân xu ta vào mắt đi ta ngày cao nè vậy là nhân sự lấy nhẹ lấy bảy mươi cờ lấy đập pi ơi thoải bay bay cho ai trả tiền lên mẹ ca mau đi đâu rồi bố ạ mày là phi bay à không ai là phi ơi là quay lười đáp lười đáp đây là bây giờ tao thấy cũng nó còn mắc nữa mà mình đặt tiền ở đây là phi này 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 ngạt mẹ tao cái gì tao đang tha phải nhát đâu để xem phạt tha viên mình ăn từ này sửa tiền này ngạt phải nhát này nếu thì con lại sửa tiền tiền แต่ในขนมปิซาที่แบบพลาสติกเด็กยังปลาในมือสัญญาณิ่งถึงแม้จะการต่อจวบเจี๊ยการขังใจได้เราเวียนสตริงหนึ่งนัมเบอร์แจกอะไรสตริงอะไรนัมเบอร์แต่นี่เดี๋ยวอาจจะนี่จะได้ไปเยอะเหมือนรันน้องที่แบบพลาตัวนี้ใต้บ่อมารันน้องจาบ้ามันอาจเจงดอกใบบานมันอาจเจงใบบานตีมันจะไม่เคยเจงดอกตีหาได้มันเจงดอกตีปีพรุ่งเวียนจะไม่เคยแกมเนียตันในนั่งซ้ำบานเธอแต่พวกเช่นเพื่อนยิ่งปลาบ่งเช่นมีในถาวิโยสตรีนี้ต่อจมูกจนนั่งไม่มุ้ยเพื่อนไปอาคุไปอาคุปีช่วยจะทำดีที่สุดมาเช่นมีเรื่องโยสตรีนั้นไอ้พดจมูกนั่งไม่มุ้ยวิ่งไอ้พดคนในไม่มุ้ยก็จะบานในมุ้ยบานในมุ้ยบานเช่นเดียวมันอาโยอะไรมุ้ยนั่งแก่ในบุรีที่บ้านนี่นั่นเองได้บานเช่นให้บานรำได้เคยเล่นกับปีย่อมจำเป็นเจ้าผู้ยืนไอ้เป็นเพราะสั่งแบบย่อมสดใสอันนี้เลยทางบุกไปป้าได้ขึ้นเลขก่อนแม่ทำไมเด็กนั่งบ้าเอาใจดามจ้านะไปไอ้เจ้าตะกายก็เราต้องแบบการตะลุกที่บ่บาลิกใบแค่ได้มาหนึ่งใบแต่ถ้าแต่ดีโยกกะแก้มนี่ถูก
mẹ nè chẳng tôi chăm hả ta thòm ra mà ra cái ai quân lệnh một sinh chẳng thế mẹ nè mà khi ta ai quân chê phụ dân mình trời lệnh nó bị xa chả bá mình trời dọc rút phẩm môn dọc tới ai quân tê anh ấy dọc rút phẩm môn dọc ai quân mẹ nè bà dọc rút phẩm môn dọc ai quân nè ta ngọt nên là miễn phanh hả ấy mà chăn mơ dù mà chăn thế bởi ra mà khơi lệnh nát thì đọc phí đi ạ hay miễn phanh hả nè ạ đang là mà chăn biết chẳng cả kẻ ở đây nâng mình trong trái tế bởi thân bởi dân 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 tại bởi dân nơi ta mình nên xa khổ nhóm bởi mình dân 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 chẳng phụ ai đã không có chọn từ chẳng phê để dân dân thế thì thứ trong trái mà nế quý nhân chăm màn ấy của tí bạc là dân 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 ta hẹn đấy ban việc cho mình ai thực tế nhưng mình cho tôi dùng tùm luộc về để dùng tùm luộc luôn á cái tùm luộc luôn tùm luộc luôn à rõ nâng á mà về để dùng luộc dọa rụng muốn đang không xí ai đó về mà nó trà vá của dùng dọa rụng muốn đang ở đó đang xí ai ai có tiếc vì ở đâu cái không hay mà đấy mà chắc có tâm bao vị trí rụng của muốn bán đi nè trẻ ngọt ní cù tại cù tại những ai thì cũng lẽ bài bò môi chí tử mà đấy mà hai bên những bóng to thì muốn em xin xin tử bạn chết cái này mùa rơi phía rơi chiêm thì trên định bay đời sao ta ca kèm đi bạn kèm đi rồi thôi con thầy bay thôi mà nế mình ác cả cái đàn rồi nhé mà mặt bảy chỗ lấy chỗ lấy chẳng mà string xong mà mất mặt phải trầm phần lắng tại mình riêng string như chúng ta cho chai nhé là chúng năng ngồi riêng phụ dương của rồi biết phí chuẩn vật string từ number, vì number từ string riêng bằng bay string có thể string smooth a, run a, cha đẹp mây nhưng ta dương bằng bay to a, c, to a, c chắc là bởi chung chi thẳng là dương dạy on a, on chẳng chẳng dương nâng miền miền riêng nâng thiết để dương trời riêng nắng chả lớp chung bắt vô của chọn string chẳng bằng nắng thì dương viên phát tất string là bởi trời riêng string bông cho mùa nâng in chứ bạn ảnh hằng string à ràng thường mang string cho mình hào string á string kia ừ à đó dùm mơ string bông cho mùa nâng in thì chơi đi mang string mang string ấy kì em xin hoa tục em xin hô má mùi dùm string bông cho mùa lấy phi tiết thì mang string tiết người ta chỉ em xin hoa tục em xin hô má mùi phi mấy chanh bày thế nhỉ lên tốt trò chưa ra bình bơ mà à lấy như chỗ đào thì phí đây này dây phí và ra bồn bà và ra bồn này tầng ngọt nía mấy cái đặt hai dương miên vào mà đây đặt hai dương miên đôi chìa bảy sọt in lọt slot the ball khá bố liên bẩm bẫy và hai miếng đây là thay mấy cái đại kết hai mọi dưới cứ string và duy trì ổn định thái duy trì khả năng chẳng hế à lấy những chỗ đó variable mà đó variable này là ngọt nghĩa từ đàn thà variable cứ chỉ ảnh nhạc dự ảnh thế và sát phút xuân em nó xong là bởi một cái variable được xong ra java xong phí ê tô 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 phí ê tô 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 phí tô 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 nè tao ngọt nghĩa mà nè đâu khi nào mà rơi thì rơi mà không thì sao khi mà phát này đấy thay bạn đâu khi nào đang ở không có quy vô mà đang mà anh chắc là chắc mà à quá rồi bốn này nó bị phát nhà ba được tiêu lắm tốt như thế cũng quy móc vào đời rinne mà lại thì nhà ba nó tiêu được ba mà nhà ba mà đảm bảo lấy rinne mà đang tiêu ba tiêu được lại ai
ចាំមានថាមេរៀននេះយើងមិនចាំបាច់ខិតខំនឹងរៀននេះទេមែនទេតែខ្ញុំប្រមានពួកយើងទុកឲ្យហើយណាពេលដែលឡើងទៅឆ្នាំទី4ទៅកុំឲ្យគ្រូបោមុខពេកតបមុខជាគ្រូ VB ទៅនាំពួកឯងនាំនេះ declare report ដកឃ្លាអញ្ចឹងខ្ញុំអាចូលមែនសឹកចូលទៀតសឹកបកែទៅទៀតតែពេញអញ្ចឹងទៅគេថាថាមិនគ្រូគ្រូគ្រូទីបលាហែកអត់ព្រៀនទេគូបាញ់វត្តអត់ព្រៀនគូចាំអត់ព្រៀនទេគូបាញ់វត្តទៀតអត់ព្រៀនទេហើយប្រៃបុលសឹកតែអញ្ចឹងបន្តទៅទៅដល់វិញវិញគាត់តែចេះលេងមែនទេបាទគាត់ declare rival នេះដល់គ្នាអញ្ចឹងទៅបាទដល់ពេលអញ្ចឹងគេថាងាប់ទៅតែតើអត់និយាយដែរព្រោះគេងឿងងាកមើលឃើញពួកឯង declare rival ដល់គ្នាអញ្ចឹងគេថាទៅណាស់ទេមិនអត់មានអីទាំងអស់ហើយចាប់ពីពេលនេះតទៅពួកជំនន់ជ័យឯងហ្នឹងគំ declare rival ដល់នេះគ្រូសុំអាហ្នឹងមួយតាហ៊ាន declare rival ដល់នេះឯងគេដល់បន្ទុកហ្នឹងគុំពីមកទៅខ្ញុំជាប្អូនព្រានពួកហ្នឹងមិនបើគាត់អាច declare rival អញ្ចឹងអាយមែនទេអាយមើលវីដេអូអញព្រៀនវាពុកព្រៀនខ្ញុំពុកពីទៅតាមមើល server អាយមើលមើលអានេះព្រៀនវាមកមើលមើលស្ដាប់ទៅសម្លាញ់និយាយអត់ហើយអូយបើស្ដាប់អញហេតុម៉េចនិយាយបាទទៀតតនេះទៀតណាដល់ពេលដល់ហ្នឹងខំទៀតចាយអាបែកទៅស្ដាប់ទៀតចាក់មៃនេះខត់ណាមុននោះចាំណាខំចាំមើលគ្នាថាស្ដីឲ្យយ៉ាងណាក៏នៅតែពីបលីយប់លើrival name គ្រប់ language ទាំងអស់មិនដកនេះទេប្រអមអាចារ្យខ្លាខ្វាយទាំងអស់គ្នាណាបាទកុំដកនេះកុំឲ្យគេមើលងាយដល់គ្រូខ្លួនហ្នឹងអត់ទេតែធ្វើខុសគេទទួលតែគ្រូណាថាគ្រូខំនិយាយឡើងចាប់ស្បៃរបស់មាត់អញ្ចឹង rival បានថា PA ទៅទៅទីតូនទៅប្រមូលឬ underscore ទេសូម្បីតែលេខនាំមុខក៏មិនអាចដែរណាណែបាទណាលេខនាំមុខក៏មិនអាចដែរពួកយើងត្រូវចងចាំថាប្រសិនបើយើងចង់ដកគ្នាយើងអាចប្រើ underscore បានមែនទេតែចំពោះ rival ប្រសិនបើយើងមិនចង់ដកគ្នាទេយើងអាចតែជាប់គ្នាបានដោយពាក្យទី2យើងផ្ដើមតាមដកគ្នាទៅក្នុងករណីដែលយើងចង់ឲ្យពាក្យទី2បានចឹងណាយើងឲ្យពាក្យទី2ផ្ដើមតាមដកគ្នាទៅយើងនឹងអាចមើលដាច់តូចឲ្យខ្លាំងបើយើងតែអសតូចទាំងអស់វាបានមើលមែនទេបាទពាក្យទី2យើងផ្ដើមតាមដកគ្នាទៅអញ្ចឹងទីទូទៅគឺក្នុងករណីបើពាក្យទី2មកតអីចឹងទៅគឺតែផ្ដើមតាមដកគ្នាអូខេបាទខ្ញុំសុំចេះអាហ្នឹងទៅបាទកុំឲ្យគ្រូបាក់មុខពេកគាត់ចូលទៅដល់ខ្ញុំគ្រូវិវិគេតែពីក្លែរ៉ៃបតបឹកមកគាត់រោអូអាយថ្ងៃហ្នឹងទៅហើយស្អាតតាមបញ្ចោរបស់ផ្នែកហ្នឹងមែនណាអញ្ចឹងនៅបាក់ស្បុកហ្នឹងហាអេនីសឡាយអត់ទេinitialize of arrival នៅក្នុងភាសាទីរបស់ឡា initialize មិនទៅជាសំខាន់ប៉ុន្មានទេបាទតែនៅក្នុងភាសា Java សំខាន់បំផុតបាទសំខាន់បំផុតណាបាទវាអាច error នៅពេលណាដែលយើងមិនប្រែតែទីរបស់ឡាមិនទេអានេះគេហៅថា initialize initialize សំដៅទៅលើពេលដែលយើងកំពុងតែ declare variable ហើយយើងបញ្ជូនតម្លៃដល់វាអានេះហៅថា initialize ដល់ឯងចឹងហ្នឹងហើយបាទជាការចង់តម្លៃដំបូងណាបាទអានេះមិនមែនជាការ initialize ទេជាការបង្កើត variable declaration ហ្នឹងមានន័យថាបង្កើត variable ណាហើយមួយបន្ទាប់នេះក៏ឲ្យតម្លៃទៅ variable ដែរតែមិនមែនជា initialize ទេគេហៅថា assign បាទពាក្យ assign ខុសពី initialize ត្រង់ថា assign យើង assign តម្លៃទៅឲ្យ variable ដែលបានកកើតយ៉ាងតែមានន័យថាការឲ្យតម្លៃទៅ variable ដែលបានកកើតរី i initialize គឺសម្រាប់ទៅលើការឲ្យតម្លៃទៅ variable ដែលកំពុងកកើតអត់មានមែនទេអញ្ចឹងវាដូចគ្នានៅក្នុងភាសាទីរបស់ខ្លះទេតែវាខុសបន្តិចតែប្រភេទសិននៃទីខុសណាបាទអញ្ចឹងពួកយើងមើលទៅដល់គ្នាពេលខ្ញុំតែពីចិត្តប្រាប់មែនទេមិនអីអោះប្រសិនណាបើខ្ញុំមិន initialize ក៏បានដែរចំណាយទៅបាន
tại sao ấy dưới mình mang ai làm lại từ lại bố tôi đã tôi tắt đi làm lại không bị tiếp bạc lan á tiếp bạc lan dân bị là tiền như tại một viên pro tài rang tới chân làm lại mà đôi chút tiền không bị bb nên là không bị tiền nên là bị bb dân bị là lại bố nên như tại một cái thứ lại liên tục lại bị bỏ nè cái tiếp bạc lan mình pro chào bạn mình pro thì là không được tiếp bạc lan rốn tại chào bạn mình pro thì chào bạn bài dưới mình ai làm lại gì thế viên mình pro thì viên ai làm lại mẹ này để xa tay, xa tay lắm miếng, tầm lại khác. Anh ấy khá thái, anh đi chuyển lại. Bởi vì anh ta sai như các bạn này. Mình nhé, ta biết rồi. Tay bởi vì anh ta hình chèn. Nhóm ao cho ta xa mắt, chọn hai đây mang cho ta lên nơi đẻ. Tôi chào bác là một tròn khác. Mẹ anh ơi tôi sao mà đọc hèn. Tại mà đọc mình bà con thả châu đi. Vì bước vì mà đọc nửa trong lẽ khăn. Mẹ nế mà cho bà sân mà lẽ khăn nên mình phật. Tôi thả tao vì ai mà đọc bà này được không? Bởi mà đọc à tôi tao thì mình nói đọc lẽ đấy. Chắc mình định hả? Vì cứt là đọc bạch. Những ai đọc lẽ mến tại có viên nơi ta bằng bộ anh đang hai bạn bạn chỉ tìm kia ở dưới individual life và dưới individual life đồng lại đào dưới viên bộ như thế nào ba mình cho lại hàng lý cứ viên viên đồng lại mà tốt mẹ nế mà anh đang hát để dưới chạm hát ra individual life ba bởi dưới mình individual life nào với nhóm thời gian nhóm đang nói lại hàng cho hai đại bạn tốt tạc rộm hay chứ mình mang individual life vì đang cho bạn nát hà ba mình chọn ít chạm bắt người chọn e là cả mình ai mình chọn chạm bị đi mẹ nè mà nghe nó chia đi kêu chứ à vậy để không bị flat hot chứ mà nó vui chơi vì anh nhà đó nhà đó đấy mới nơi khi nó bị ta chào vả lấy đại dương mang thực tế này bị chặt tung tha thì lấy tờ bồ thì khi nhân viên đang cầm lên đặt tiền khá lấy đại dương mình chưa nói lọt nó cứ lướt tung không đại viên được tụi bạn tại lọt mình tụi không tung nè tụi bay chơi cuối cùng lọt tụi tám tụi bay gì mình bán ra tụi chơi phi tụi mình bán đi tai viên tụi mình bán tụi buồn hai lọt khá lấy đầy dương lấy đầy hòn ấy thì chặt tục hai chỉ đầy đầy bộ và chà vá viên ri của mình là dương pha lấy đầy bộ thì cũng lấy đầy bộ vì mình là vườn rương chiếc lọc ngay nha và tại bởi dương bị nhẹ trong pha lọc rồi bị ai pha lại tại vì ri của mình là dương pha được lấy đầy bộ tại bởi dương trong pha lọc này chẳng hòn mít rồi là khác nha đồng nàng áo ấy anh ấy chịu lọc nè nè ép tôi cho bán ép không cho bán nè này tụi con đi ăn tới bàn lắm mua chai pt cùng phải chai nhẹ màu nát hàng ngày chẳng những ai cũng thích mua chai pt đó chứ à lừa đại nát hàng ngày con này khác việt đại chân nó là bởi vì trong ở những pra the ball championship là lấy điểm qua bao nhiêu từ the ball phần mấy lịch loại gì thì sa ta à lấy mà tin ram dừng lấy cũng cũng hay vì dừng ram từ lừa ở khu của ba con dừng từ trích từ lừa đây từ hai những tay mà tin dừng từ ram lên không chịu chơi với mình qua cái từ bên mà không tơ mà giờ đò phải chặt nhau đi đồ về nhà nói nhá còn đi về chi đây mẹ đấy nhé bà chọc sao thơ tí mũi